Hallelujah, praise the Lord, kajor kaham, o sari kasang zawo. Ang tininok bai kajani kok ser kanyai, elambak di kok. 2 Corinthians chapter 5, verse 17 no hai hini sawo. Khorak safono, Kristo bai thansan keno, bo borok ketal enggo. Kesam tanggai ketal phai sok payo. Hallelujah. Tinindina ani langmaw hanyo, ketini langmaw kesam kepakma tongi mano. Phiaba nang jefru Kristo bai nang thansan ke nina kesam bebak no. Pai thango tamne ke nang ketalo phai sok payo. Abuno tomong nang Jisu Kristo no pojo khlai yasago nang Jisu no subrai hini gosyo mothang aboni bagai se. Hallelujah. Tamne ke elam bago sawo. Khorsa phono Kristo bai thansan keno bo borok ketalongo. Abon bagnya tawana di nini kesam oledi hui paikha abo Yeshua Korosak ono nina kesamno beba hui paikha nang tabok ketalo se nang hamsa jak se nang belai kai ton mokolo special. Hallelujah. Praise the Lord.